الله أكبر، الله أكبر. Жибго къойдасан къойде гъуба гӀодов чӀей нилъер холеб букӀин цоги масъала буха, цоги суал буха, гьанже гъуба жан гӀодов чӀун зигара цебе, цинги, масалалъе, чи хвей кӀудияб иш букӀана. Гъол цереса нилъер гӀалимзабазул заманалъ, ярхӀамукаллагь. Цинги чи хвей кӀудияб иш букӀана. Гьеб жоялъ кутакал росдалги гӀадамазул ракӀги къварид гьабулаан. Цинги гӀадамаца къварилъиги загьир гьабулаан киназго. Гъоб хвелги, цинги кӀодо гьабил абискила худа, гъучи гӀад бачӀараб къварилъи киназго гӀадахъ босулаан. Гьанже нилъ согӀлъун руго, гӀадамал хъачӀлъун руго, согӀлъун руго, хвелги цинги цӀакъ бигьаяб жолъун рикӀкӀине байбихьун хехго, чи хвелдасан бугеб рекӀел бакъвай, рекӀел къварилъи хехго тӀаса рехизе яхӀ бахъулеб буго гьанже инсанас. Цинги цере чи хвараб мехалъ росулъго ругелги телевизорал риччалароан. ГьитӀинал лъималаз, росулъ лъималазги цини расанди жибго толаан. Цинги релъанхъи махсара хочӀ гьабугейин ле, чи хун вугин абулаан цоцазда. Гьанже эменги вукъун вас къаси телевизоралъ балазе, киноялъ балазе рокъов вуссун вуго. Цинги гьелда релълъараб цоги-цогидаб гъоб хвелалъул цинги бухӀи тӀасан рехулеб буго инсанас хехго. Гьеб жо загьирлъулеб буго доб годикӀани, доб тазияталъ гӀодов чӀараб бакӀалдаги, цере гӀодорги къулун, гъол чагӀазул къварилъиги тӀаса бикьун рукӀун ратанани, гьабсагӀат дов чиги вукъун доре тазияталъ щварабго релъанхъулел гӀолохъабазул гьаракь рагӀула, цинги къватӀихунги лъун, жанир чӀарал чагӀазда, цинги махӀ бакӀун хъалиян бухӀулебги, политикаги, добги, гъобги, цинги хӀажат гьечӀебщинаб харбиде сверула гьеб жо, гьадаб чи вукъун сагӀат инел лахӀзаталде. Гьелде гьедин букӀинчӀоха гъоб заманалъ, гӀалимзабазул заманалъ гъоб. Цинги гъол гӀалимзабаца инкар кквечӀого теялъ, цинги гьеб хӀал гъоза бихьун букӀарани, гьеб хӀалдин гъоз инкар кквелаан. Гьеб нилъер цӀакъ сурараб къайдалда бачӀунеб буго, гьедин цинги гъоба жанир гӀодов чӀаразги цониги сахабги бицун гьечӀунани, цинги гъоба мункараб жоялъул букӀуналде гъоб сверулеб бугони, гьелъул хӀукму батӀияб бачӀинарищха? Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.